Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Na Na Li YouTube channel. Hnub no kuv yuav los muab yog dab neeg hu hais tias tub ntsuag thiab dab nab tsov nyiaj kub coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Thov caw nej sawv daws los nrog kuv mloog seb kuv yuav tham mus xaus li cas na. Puag thaum ub nyob rau hauv ib lub zos, muaj ib tug laus pav nws txawm hluas hluas, nws txawj txawj ua lag luam khwv nyiaj. Nws muaj ntau ntau hub nyiaj, ntau ntau hub kub, tab sis mas nws yog ib tug laus pav siab nqaim nqaim, nplaum nplaum li, nws pub tsis tau rau nws cov kwv tij hlo li thiab cov pej xeem nrog nws nyob ua ke hauv lub zos ntawd. Nws xav kiag hais tias ntawm nws tus kheej nws yeej tsis yuav poj niam, vim hais tias yog nws yuav poj niam ces yog nws muaj me nyuam thiab poj niam, nws me nyuam thiab poj niam yuav los nrog nws siv nws tej nyiaj tej kub no. Nws tsis xav kom leej twg los nrog nws siv nws tej nyiaj tej kub no kiag li, nws thiaj li tau tsis kam yuav poj niam. Nws yeej nyob ua neeg hluas li no mus txog ntua thaum laus yeej tsis muaj poj niam. Thaum nws laus laus lawm nws xav hais tias ua ntej thaum nws yuav tuag nws xav mus nrhiav kom tau ib qho chaw los muab nws cov nyiaj cov kub no coj mus zais, kom thaum nws tuag lawm tsis txhob muaj leej twg muab tau nws cov nyiaj cov kub no coj mus siv. Nws tsis xav pub kom leej twg tau siv nws cov nyiaj cov kub no kiag li. Muaj ib hnub nws thiaj li tau tuaj mus rau hauv ib lub hav zoov. Nws mus nrhiav nrhiav, nws nrhiav tau ib lub qhov tsua. Lub qhov tsua no mas tsis kheev muaj leej twg tuaj txog hauv lub qhov tsua no kiag li. Nws thiaj li txiav txim siab hais tias nws yuav muab nws cov nyiaj cov kub tuaj pov rau hauv lub qhov tsua no. Nws yuav tuaj ua neej hauv lub qhov tsua no nrog nws cov nyiaj cov kub. Tom qab ntawd nws thiaj tau los tsev, nws thiaj tau los muab nws cov nyiaj cov kub nqa coj mus rau tom lub qhov tsua no tag lawm. Nws thiaj li ua ib siab mus nrog nws cov nyiaj cov kub no nyob tom lub qhov tsua. Thaum nws mus nyob tod, nws nyob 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 nws laus, thaum nws yuav tuag nws tau thov hais tias, txawm hais tias nws tau tuag mus lawm los thov kom nws tus ntsuj tus plig txhob mus qhov twg, kom nws tus ntsuj tus plig los ua ib tug nab dub loj loj nyob zov nws cov nyiaj cov kub no, kom txhob muaj leej twg tuaj muab tau nws cov nyiaj cov kub no mus siv. Thaum nws tau tuag mus lawm nws thiaj li tau txia mus ua ib tug nab dub loj loj, qhov muag liab ploog nyob zov nws cov nyiaj cov kub hauv lub qhov tsua no los tau muaj 100 xyoo lawm. Nyob rau hauv ib lub zos, muaj ib tug tub hluas, nws txiv tau tuag tseg nws thiab nws niam ob niag nyob xwb, nws niam laus laus lawm. Nws txoj luag hauj lwm nws ua tas li ces yog nws ua tub txiav taws, nws niaj hnub mus txiav taws coj los muag rau cov neeg hauv lub zos. Hauv lub zos no nws tseem muaj ib tug yawg toj xeem muaj muaj nyiaj heev, nws kuj tau xa taws tuaj mus rau hauv yawg toj xeem no lub tsev thiab. Thaum twg yog hais tias nws tau xa taws tuaj mus rau hauv yawg toj xeem no lub tsev, yawg toj xeem no nws muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj hu hais tias Paj Yeeb. Paj Yeeb pheej niaj hnub tuaj saib tus tub ntsuag no xa taws tuaj rau hauv lawv lub tsev. Paj Yeeb thiaj li tau nyiag nyiam tus tub ntsuag no lawm. Thaum twg tub ntsuag nqa taws tuaj ces Paj Yeeb yuav tau ntim ib pob khaub ncaws rau tub ntsuag nqa mus tsev. Tej hnub ces Paj Yeeb ho tau ntim tej pob zaub mov rau tub ntsuag nqa mus tsev. Paj Yeeb ua li no tas li rau tub ntsuag xwb lauj. Ces tub ntsuag kuj yeej paub hais tias Paj Yeeb yeej nyiam tub ntsuag lawm, Paj Yeeb thiaj ua li no rau tub ntsuag. Tub ntsuag los nws kuj nyiam Paj Yeeb thiab, tab sis mas vim hais tias nws yog neeg txom nyem, txawm hais tias nws nyiam Paj Yeeb los Paj Yeeb txiv yeej tsis pub kom nws thiab Paj Yeeb nkawd tau sib sau los nyob ua ke, ces nws thiaj li tau txiav txim siab tsis tau xa taws mus rau tom Paj Yeeb lawv tsev lawm. Nws thiaj li tau tseg lwm tus xa taws mus rau tom Paj Yeeb lawv tsev lawm xwb. Ces thaum nws tsis tuaj tau ntau ntau hnub, Paj Yeeb thiaj li tau nco nco tub ntsuag. Paj Yeeb thiaj li tau tuaj mus nrhiav tub ntsuag txog tom tub ntsuag lawv lub tsev. Paj Yeeb mus txog ces Paj Yeeb mus khob khob qhov rooj, tub ntsuag niam thiaj tawm tuaj qheb qhov rooj rau Paj Yeeb. Paj Yeeb tau noog tub ntsuag niam hais tias, tub ntsuag puas nyob lawm, Paj Yeeb xav tuaj nrhiav tub ntsuag. Paj Yeeb niam thiaj tias tub ntsuag nyob nram qab tsib taug phua taws nrad, no ces Paj Yeeb thiaj li tau mus nram qab tsib taug. Paj Yeeb mus pom kiag tub ntsuag tab tom xaiv xaiv taws phua phua taws. Thaum tub ntsuag tau pom Paj Yeeb tuaj, tub ntsuag thiaj li tau khiav. Tab sis mas Paj Yeeb tau tuav tub ntsuag xaiv tes, hais rau tub ntsuag hais tias kom txhob khiav Paj Yeeb, vim hais tias Paj Yeeb twb hlub thiab nyiam tub ntsuag lawm. Tub ntsuag pheej tsis tuaj mus xa taws li, Paj Yeeb tsis pom tub ntsuag, ua rau Paj Yeeb ntso ntso tub ntsuag li. Paj Yeeb thiaj li tau tuaj nrhiav tub ntsuag txog tom tsev. Thaum tub ntsuag paub li no, tub ntsuag thiaj li tau quaj quaj rau Paj Yeeb hais tias tub ntsuag los yeej nyiam Paj Yeeb ib yam li thiab, tab sis mas vim hais tias tub ntsuag tsuas yog ib tug tub ntsuag xwb, nws txom txom nyem nrog nws niam laus nyob xwb. Paj Yeeb txiv yeej tsis pom zoo rau tub ntsuag thiab Paj Yeeb nkawd sib hlub lo li. Nws yeej pes mus pais tsis tau kom Paj Yeeb tsis txhob tu siab. Paj Yeeb hais tias Paj Yeeb tsis kam, Paj Yeeb mam li mus hais rau Paj Yeeb txiv. Ob niag thiaj li tau sib qawg quaj. Tom qab ntawd Paj Yeeb tau los tsev, Paj Yeeb thiaj tau los hais rau Paj Yeeb txiv hais tias Paj Yeeb tau nyiam tub ntsuag lawm. Ces Paj Yeeb txiv thiaj li tau npau npau taws. Paj Yeeb txiv thiaj tau muab Paj Yeeb cem cem tsis pub kom Paj Yeeb mus tham tub ntsuag, vim hais tias Paj Yeeb txiv yog ib tug toj xeem, yuav tsis pub ib tug ntxhais muaj nyiaj li Paj Yeeb mus tham ib tug tub ntsuag txom nyem li ntawd. Paj Yeeb txiv mam nrhiav ib tug tub muaj nyiaj tuaj yuav Paj Yeeb xwb. Ces thaum Paj Yeeb paub li no ces Paj Yeeb quaj quaj, Paj Yeeb tsis kam. Paj Yeeb txiv thiaj li tau muab Paj Yeeb kaw rau hauv ib lub hooj, tsis pub Paj Yeeb tawm mus qhov twg li. Paj Yeeb thiaj li tau quaj quaj hais rau Paj Yeeb peb tug ntxhais txib hais tias Paj Yeeb tsis xav yuav lwm tus, yog hais tias tsis yog tub ntsuag ces Paj Yeeb tsis yuav leej twg hlo li, kom Paj Yeeb peb tug ntxhais txib tuaj mus nrhiav tub ntsuag kom tau. Mus hais rau tub ntsuag hais tias yog tub ntsuag tseem hlub Paj Yeeb thiab ces kom tub ntsuag cia li tuaj coj Paj Yeeb mus ua ntej hnub thaum Paj Yeeb txiv yuav muab Paj Yeeb yuav lwm tus. Yog hais tias tub ntsuag tsis tuaj ces Paj Yeeb yuav muab Paj Yeeb txoj sia tso, vim hais tias yog tsis yog tub ntsuag ces Paj Yeeb yeej tsis kam yuav leej twg lawm, vim hais tias Paj Yeeb yeej hlub tub ntsuag ib leeg xwb. Paj Yeeb thiaj tau hais li no rau Paj Yeeb peb tug ntxhais txib. Tom qab ntawd Paj Yeeb peb tug ntxhais txib thiaj li tau tuaj mus nrhiav tub ntsuag txog tom tub ntsuag tsev. Mus txog tom tub ntsuag tsev ces yeej tsis pom tub ntsuag thiab tub ntsuag niam li lawm, lub tsev yeej nyob qha nti lawm xwb. Tom qab ntawd ces Paj Yeeb peb tug ntxhais txib thiaj li tau los nug yawg Toj Xeem cov tub txib. Yawg Toj Xeem cov tub txib thiaj li tau hais tias lawv tau mus muab tub ntsuag thiab tub ntsuag niam laij tawm hauv lub zos lawm vim Toj Xeem tsis pub nkawd nyob hauv zos. Nkawd thiaj tau khiav mus nyob rau tim hav zoov lawm. Paj Yeeb peb tug ntxhais txib thiaj li tau mus nrhiav tub ntsuag txog tim hav zoov, thiaj li mus nrhiav tau tub ntsuag. Lawv thiaj tau hais rau tub ntsuag raws li cov lus Paj Yeeb tau hais rau tub ntsuag mloog tas. Tub ntsuag thiaj li tau quaj quaj hais tias yog hais tias Paj Yeeb hlub tub ntsuag npaum no lawm, yog Paj Yeeb twb tso Paj Yeeb txoj sia tau rau tub ntsuag ces tub ntsuag mam li mus coj Paj Yeeb los nrog tub ntsuag nyob. Tub ntsuag thiaj li tau sab laj nrog Paj Yeeb peb tug ntxhais txib hais tias yuav mus coj Paj Yeeb tawm los tau li cas. Paj Yeeb peb tug ntxhais txib thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias lawv mam pab tub ntsuag thiab Paj Yeeb nkawd. Ces hmo ntawd tub ntsuag thiaj li tau tuaj mus tom Paj Yeeb lawv tsev, thiaj li mus coj tau Paj Yeeb tawm ntawm Paj Yeeb lawv tsev los nrog tub ntsuag nyob tom hav zoov lawm. Thaum yav tag kis Paj Yeeb txiv tau paub hais tias Paj Yeeb tau khiav tsaus tub ntsuag mus lawm, Paj Yeeb txiv tau chim thiab npau taws heev, thiab ua rau Paj Yeeb txiv tau poob ntsej muag rau cov tib neeg nyob hauv zos thiab nws cov kwv tij uas nws hu tuaj nrhiav Paj Yeeb, hu tuaj yuav qhaib Paj Yeeb ntawd. Tom qab ntawd Paj Yeeb txiv txawm chim npaum cas los Paj Yeeb txiv yeej tsis mus nrhiav Paj Yeeb. Paj Yeeb txiv xav hais tias yog hais tias nws nyob li neeg muaj nyiaj nws tsis nyiam, ces cia nws mus nrog tub ntsuag nyob ua neeg txom nyem, seb nws nyob puas tau. Paj Yeeb mus nrog tub ntsuag nyob tim hav zoov los Paj Yeeb tsuas muaj kev kaj siab zoo siab xwb, Paj Yeeb yeej tsis muaj kev tu siab chim siab li. Muaj ib hnub tub ntsuag yuav mus nrhiav noj txog ntawm lub qab tsuas uas tus dab nab nyob. Paj Yeeb hais tias Paj Yeeb thov nrog tub ntsuag mus thiab. Tub ntsuag hais tias kav liam txhob mus los Paj Yeeb yuav mus. Tub ntsuag thiaj li tau coj Paj Yeeb ob niag mus txog tom lub hav zoov tod tus nab nyob. Ob niag mus de ntseb zaum ntawm ib tsob hauv paus ntoo. Tub ntsuag thiaj tau hais rau Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, kuv thov txim qhov kuv coj koj los nrog kuv nyob, ua rau koj txom nyem, yoo tshaib yoo nqhis tsis tau noj zoo hnav. Paj Yeeb thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias tsis ua cas vim hais tias tub ntsuag yog tus Paj Yeeb hlub tshaj plaws. Paj Yeeb yeej nrog tub ntsuag nyob tau. Thaum tus dab nab hnov ob niag tham li no, tus dab nab thiaj li tau rov qab mus xav hais tias nws twb nyob zov nws txom nyiaj tau 100 xyoo no lawm los nws yeej tsis muaj kev kaj siab los li. Nws xav mus thawj thiab. Ua ntej thaum nws yuav mus thawj thiab nws yuav muab nws txom nyiaj txom kub no rau ib tug neeg siab zoo siab dawb. Muaj ib hnub nws thiaj li tau txia ua ib tug neeg laus tuaj mus nyob rau tom ib lub hauv paus ntoo so tod. Hnub ntawd tub ntsuag rov qab tuaj mus nrhiav noj, tub ntsuag tuaj mus txog tom lub hauv paus ntoo tod, tub ntsuag thiaj li hais tias, Yawm txiv, koj tuaj nyob dab tsi ntawm ko? Tus dab nab no thiaj li tau teb rau tub ntsuag hais tias, Twb yog kuv tuaj sab roob tid tuaj, kuv yuav nqes mus nram lub zos nrad, tab sis mas kuv ua kuv tus pas kuv nreeg ntawd poob rau sab qhov tsua lawm, kuv mus muab tsis tau. Me tub, koj kam ces koj nqes mus muab kuv tus pas ntawd rau kuv, kuv thiaj li mus nram lub zos nrad tau. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau tus yawm txiv dab nab no hais tias, Yawm txiv, kuv mam li muab tus tshiab rau koj xwb, tus ntawd txhob au lawm. Los tus dab nab no nws yeej hais tias nws yuav au tus ntawd xwb, kom tub ntsuag nqes pes muab rau nws. Tub ntsuag thiaj hais tias ces tub ntsuag mam nqes mus muab rau nws. Thaum tus yawm txiv dab nab no nws paub hais tias tub ntsuag yuav nqes mus muab nws rab pas rau nws, nws thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj txawm nqes mus txog hauv qhov tsua hauv los koj pom dab tsi lwm yam tsis yog kuv rab pas, koj tsis txhob kov, txhob nqa, txhob muab. Koj muab kiag kuv rab pas xwb koj tig rov qab los nawb. Yog hais tias koj muab lwm yam ces kuv kawg tuag rau ntawm lub hav zoov no xwb. Thaum nws hais no rau tub ntsuag tas, tub ntsuag thiaj li tias, Ua li ntawd mas yawm txiv. Tub ntsuag thiaj tau nqes mus muab. Thaum tub ntsuag nqes mus txog hauv lub qhov tsua, tub ntsuag pom rab pas thiab ib co pas nyiaj pas kub ntau heev, nyiaj kub ntau heev. Tub ntsuag xav nqa los, tub ntsuag xav hais tias yog tub ntsuag nqa los ces tus yawm txiv no yuav tau tuag ntawm thaj chaw no, ces kav liam tub ntsuag tsis nqa. Tub ntsuag thiaj li tau nqa kiag tus yawm txiv no rab pas rov qab ntse tuaj mus rau yawm txiv xwb. Thaum tub ntsuag nqa rab pas no los txog rau tus yawm txiv, tus yawm txiv no thiaj li txia ua kiag tus nab. Thaum nws txia ua kiag tus nab dub loj loj, tub ntsuag thiaj li tau ntshai. Tab sis mas tus yawm txiv dab nab no thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, Txhob ntshai, kuv tseem yog ib tug txwv kav thaj chaw no es kuv yuav mus thawj thiab, kuv tsis xav nyob zov kuv txom nyiaj txom kub lawm, kuv thiaj li tau sim koj siab li no. Yog hais tias koj tsis ua siab phem rau kuv ces kuv yuav muab kuv txom nyiaj txom kub rau koj. Zaum no koj ua lub siab dawb siab zoo, kuv yuav muab kuv txom nyiaj txom kub rau koj me tub. Tus yawm txiv dab nab no thiaj li tau coj tub ntsuag nkag los hauv lub qhov tsua, nws thiaj li tau muab nws txom nyiaj txom kub no rau tub ntsuag tag ces nws thiaj li zaj pawv kiag mus lawm. Thaum tub ntsuag tau tus dab nab no txom nyiaj txom kub, tub ntsuag thiaj li tau nqa los tom tsev. Tub ntsuag thiaj hais rau Paj Yeeb thiab tub ntsuag niam hais tias tub ntsuag mus ntsib li yav kuv tham tag los ntawd. Tub ntsuag thiaj li tau rov qab coj Paj Yeeb mus tom Paj Yeeb txiv lawv tsev, thiaj li tau mus hais rau Paj Yeeb txiv hais tias tub ntsuag yuav tuaj nqes tsev hais Paj Yeeb raws li kev cai. Paj Yeeb txiv thiaj li zoo zoo siab. Paj Yeeb txiv thiaj li tau yam txim rau Paj Yeeb thiab tub ntsuag nkawd. Tom qab ntawd tub ntsuag thiaj li tau tuaj nqes tsev hais Paj Yeeb, nkawd thiaj li ua tshoob ua kos, noj haus xauv npo tag. Tom qab ntawd tub ntsuag thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau muaj ib tug me tub. Tus me tub ntawd ces tseem yog tus dab nab no los yug ua nkawd tus me tub thiab los ua ib tug me tub siab zoo nrog nkawd pub nyiaj pub txiaj rau tej pej xeem tej neeg txom nyem. Txuas li no mus ntxiv lawm xwb. Kuv yog dab neeg no ces los xaus li no lawm xwb na. Yog hais tias koj nrog kuv mloog tag koj nyiam thiab koj pab kom like kom subscribe rau kuv na. Ua tsaug ntau.